ka makauli sa inyo kay lisod kayo maka-confuse ang kuan ang mga dalan. Makalibog ang dalan, di nimo masabtan ang dalan. Unsay pangalan sa dalan kay mawala jud kanya, mawadan pa kag signal. O na balay mga rancho. Kato akong rider, ulitaw to, tigulang. Kung kinsay mag-wanted ato, giyatagan ko niyag number. Kay, kung gusto ko na kumupalit sa iyang property, sa property magunsa, mago dito. Magkulkog. Magunsa man ko dito sa iyang property ka. Bukid kaayo nya. Landslide pa, mauna pa tagkamatay. O dili ay kaning bukid dinhi kay kuan man kanang likon kaayo. Mo palit daw kog loto dinhi bi, nabay loto dinhi. Basim mamilyonaryo na pug ko. Oh, nailuto. Hala, basi makadaog ko din asa mang parkinganan. Morning tindahan ay. Thanks for watching. Peace out.